Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Ruensly La Cruz. La Cruz. Mi kier extende un bon dia y un feliz dia na bo. Awe bo sirbidor tin un bia mas pa hunto nos medita den e Palabra di Dios. Ki dushi ta pa medita den e Palabra di Dios! Nos tema ta titula awe, For di Control. Nos tekst di meditacion ta keda den Genesis kuater, seis i shete. E ora ei Señor a bisa Kain, Pakiko bo ta rabiá? I pakiko bo kara ta será asina? Si bo hasi bon, lo bo no wòrdu aseptá? I si bo no hasi bon, piká ta luna na porta, i su deseonan ta pa bo, ma abo mester domin'é. Ounke nos meresé morto pa motibu di nos fayonan ku nos ta kometé frekuentemente, tòg Dios miserikòrdioso ainda ta spara nos bida i duna nos e oportunidat pa arepentí. Pero hopi bia nos ta biba haciendo nos kurason duru, buskando argumento pa nos fayonan. Djis imaginá bo, bo tin un amigu i kada bes bo ta faya kuné, ma e semper ta pordoná bo i keda konfia bo. Lo bo no apresiá lokual ku e ta hasi i purba no stòp di kometé fayo kontra dje? Kuantu mas nos tin ku hasi esaki pa Dios, kual ta esun ku ta duna nos e chèns di arepentí kada bes di nobo? P'esei laga nos pidi Dios awe pa yuda nos pa nos skucha na su bos tanten ku e ta papia ku nos, ya asina nos por apstené nos mes for di nos fayonan ku bon Dios menshoná bo.